Estamos en un nuevo video y estaremos adivinando cada sonido de Brydance. Así que empecemos. Vamos a ver. Vamos a aquí. Aquí dice pulsa el botón para escuchar el sonido. Realmente espera un momento. Volumen. Vamos a producir. Ballerina cappuccina. Vamos a ver este. Elefante. Este. Patapim. Il mio cappello è Patapín, sí, bien, vamos bien. bombardiro. Vamos por bombardiro, crocodilo. Scimpanzini bananini. Chimpanzini, bananini. Scimpanzini cocosini. Wow wow wow. Vamos a copiarla a ella. La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita. La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita. Entonces, gente, vamos por aquí, vamos a ver. Continuamos. Trullimero Trullicina. Il pretilettino in piscina. Bien. Vamos por el Il gatto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo. Vamos bien, creo que es cappuccino. Capo cappuccino. Vamos a ver este. Gangster futera criminalera. Indossa un outfit da gangster, ha un aspetto fantastico e ogni giorno vaga per il deserto minacciando le persone. Yo creo que es este. No. ¿Era este? No, gente. Era este. Bien. Y este. Kor. Adalah sesosok alomani Bien, vamos bien, gente. Vamos a producir este. frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città. Bien. Baloni lulilolli, capibarello Este. cocos. Vamos para el próximo. Oi. Bobrito bondito, el bobrito gangsterito, banditelli don bobrelli, el bondito bobrito gangsterito, bobrito bondito. Vamos bien. Ananito Girafini, solo Ananito Este. Ananasito. Bombini Gusini, fratello bombardiero crocodilo. Vamos bien. Trallallero trallallà. Vamos bien. Trippi troppi, troppa trippa. Spioniro volumi. Espionero coludido. Vieni Como que morir. Me confundí. Vamos a ver este. Matteo! Vamos a ver el siguiente. Son difíciles. Ta. Sahur. Vamos a ver este. Bicus, de dicus. Como que morir. ¿Será alguno de estos? Sí, será este. Bien. Estos los conozco. Será. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante, testa di equino, corpo. Estamos terminando. Glorbo, frutto drillo.
Vamos bien, estamos terminando casi. Job. Frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il dorso prende la TV. Bien. Bicus de dicus, un piccolo riccio le cui spine sono... No, bellissimo. Vamos a intentar. Mira. ¿Cómo? No me lo puedo creer. No. Pero decía pingüino. No puede ser. Adivinar combinación. Pulpito, bandito, tractorito. Mamma mia, chi ha dato il trattore a questa patata? Boom baffi boom. C'era un maiale un po' stralun. ¿Cómo? ¿Será un cerdo? ¿Cómo que no? Ah, decía Hotspot. Gente, pero lo que seguimos esperando. Trallallero. Bien. Antucci, Bananucci, wow. Bananelli, elefant. La gente ahora está haciendo combinación. Está combinando todo. Pero le falta. Bien. Tracotucotulu de la Peladustus. Qué hermoso era. Pinator refrigerator zamrazator. Istis gladiator delfinat. No. Yo creo que es este de pingüino. Bien. Falta poco. Arcus der Cactus sitzt in einem Cactus, dice cactus y que parece este. Nos falta 4 y se termina el video. Frigo camelo, buffo fardello, nel Frigo centro camelo. della città. Y nos falta solo 3. Piccione macchina, picci, Piccione a dore macchina. mattina, sbada bim. Los talaleritos. Los trallaleritos dicen tralala. Pero era talalerito, no iba a ir para allá. Que está fácil. Bien, ahora falta esto. Gente, falta esto. Llegamos. Gente, hemos llegado aquí a la velocidad, también, con los trajes, Bueno, gente, me quedé atrapado aquí. Denle like, suscríbanse para un nuevo video. Nos vemos en el próximo video. Chao.